menjelang maghrib. Hari ini saya lakukan naik kereta api Kahuripan dari Stasiun Kiaracondong turun di Stasiun Kertosono. Hari ini saya mau naik kereta api Kahuripan di Stasiun Kiaracondong. Ini saya pertama kali naik kereta api Kahuripan yang mengantarkan saya ke Stasiun Kertosono. Oke, bagaimana video selanjutnya untuk trip kali ini? Mari kita simak video ini. Selamat menyaksikan. Selamat sore menjelang maghrib. Hari ini saya sudah melakukan check-in pas. Di sana saya lakukan check-in, jadi biar langsung saya bisa masuk ke rangkaian kereta api Kahuripan. Saat ini saya sendirian naik kereta api Kahuripan di ujung sana, di belakang itu naik kereta api dengan ekonomi. Dan kemudian naik kereta api Kahuripan, saya langsung naik kereta api dari Stasiun Kiaracondong turun di Stasiun Kertosono. Bagaimana perjalanan saya dengan menggunakan kereta api Kahuripan? Mari kita simak video selanjutnya. You gotta put your past behind you. Look, kid, bad things happen and you can't do anything about it, right? Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on them. Well, that's not what I was told. Need a new lesson. Repeat after me. Hakuna Matata. What? Hakuna Matata. It means no worries. Dan saatnya kereta api Kahuripan bersilang dengan kereta api Bandung Raya Ekonomi dari arah Cicalengka, tujuan akhir Stasiun Perjalanan. Dan kereta api Kahuripan akan berangkat dari Stasiun Kiaracondong pada pukul 18.10. Tujuan akhir Stasiun Blitar. Dan hari ini saya
saya sudah naik kereta api di paling belakang, kereta api Kahuripan. Banyak di Jogja mah ke Ekonomi Jakarta. Awalnya nggak poe aturan zaman nahaonan teh. Nah, duka Poe. Poe kamari teh cir anak pinuki nahaonan kitu dibayang. Saatnya saya berada di kereta api Kahuripan paling belakang. Nah, untuk sana itu semboyan 5 untuk kereta api Argo Wilis dari stasiun Surabaya Gupeng, tujuan akhir stasiun Bandung. Ini kereta api Kahuripan akan bersilang dengan kereta api Argo Wilis bersilang di stasiun Cicalengka. Sebentar lagi kereta api Argo Wilis melintasi langsung stasiun Cicalengka. Kereta api Kahuripan sudah melintasi langsung stasiun Cicalengka. Hari ini saya langsung naik kereta api Kahuripan lagi untuk melakukan perjalanan ke Stasiun Kertosono dari stasiun Cicalengka, tujuan akhir Stasiun Kertosono. Langsung saja saya langsung naik kereta api rangkaian Kahuripan.
that story I used to hear, to run on and to end disappear. I won't lie down and I won't, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart, glue me together. Pintu keluar kami sediakan di sebelah kanan arah kedatangan kereta api atau sebelah timur ruang PPKA. Halo, selamat malam dulur. Sekarang saya berada di Stasiun Banjar. Hari ini kereta api Kahuripan berhenti di Stasiun Banjar untuk pergantian kru. Untuk dari Daup 2 akan digantikan oleh kru Daup 5. Ini kesempatan kali ini saya naik kereta api Kahuripan, berhenti dalam waktu 13 menit lagi. Kereta api Kahuripan akan berangkat dari Stasiun Banjar untuk melanjutkan perjalanan ke Stasiun Kereta. Oke. Hari ini saya tidak bisa lama-lama dan saya tidak bisa ngambil video sepenuhnya. Saat ini saya ngambil videonya hanya sampai Banjar saja. Nanti kemudian saya kurang tidur, harus banyak istirahat di kereta biar saya tidak ketinggalan dan kebanyakan video. Oke, mohon maaf, nanti saya akan di skip dulu biar nggak kebanyakan video, biar nggak ter banget di sana. Oke, saya tidak semangat,
Jadi saya butuh istirahat, ngantuk. Nah, inilah situasi saya berada di Stasiun Banjar. Jadi setelah ini saya langsung tidur setelah kereta api Kahuripan lepas Stasiun Banjar. Berada di Stasiun Lempuyangan, sehabis bangun tidur dari Stasiun Banjar dan bangun di Stasiun Lempuyangan. Oke, sebentar lagi kereta api Kahuripan akan diberangkatkan dari Stasiun Lempuyangan, melanjutkan perjalanan ke Stasiun Blitar. Oke, bentar lagi akan diberangkatkan pada pukul 2.50. Saya sudah tiba di Stasiun Purwosari. Ini sangat dekat dengan Stasiun Salaman. Ini kereta api Kahuripan tunggu keberangkatan dari Stasiun Purwosari melanjutkan perjalanan ke Stasiun Blitar. Dan kereta api Kahuripan menunggu persiapan untuk diberangkatkan dari Stasiun Lempuyangan, tujuan akhir Stasiun Kertosono. Inilah situasi sekarang berada di Stasiun Purwosari.
Penumpang yang kami hormati, sesaat lagi Kereta Api Kahuripan akan tiba di Stasiun Madiun. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di Stasiun Madiun, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal atau tertukar. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan Kereta Api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Ladies and gentlemen, in a few minutes, Kahuripan will arrive in Madiun. To all passengers who ended the trip in Madiun, please prepare your belongings. We remind you to stay in your seat until the train stops. Thank you for using our services and see you on the next trip. Sekarang saya berada di Stasiun Madiun dan saatnya Kereta Api Kahuripan tunggu jadwal keberangkatan dari Stasiun Madiun untuk melakukan perjalanan ke Stasiun Blitar. Hari ini saya sudah melihat lokomotif CC206 dan 300 dari Dipo Lokomotif Madiun. Kita sedang ngapain CC 300 ini sangat pertama kali saya lihat lokomotif buatan Inka. Oke, sebentar lagi kereta api Kahuripan akan diberangkatkan dari Stasiun Madiun.
Halo, selamat pagi di Kertosono. Hari ini saya sudah tiba di Stasiun Kertosono. Perjalanan kali ini naik kereta api Kahuripan dari Stasiun Kiaracondong turun di Stasiun Kertosono. Saatnya saya mengakhiri perjalanan di sini saja di Stasiun Kertosono. Oke dulur, terima kasih yang sudah ikut kerja bersama saya. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Subscribe ya, subscribe. Sampai jumpa di trip selanjutnya. Oke, dadah. Kereta apa? Ya nanti mau dongok. Sudah